Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, acu tennam ass-agi-nni? D nnuba ass-agi-nni, les pancakes, ẓram neɣ ala, sehlent, ur ttawint ara maḍi. Dagini acu i ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ snat tmellalin, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n sskeṛ, 2 cuillères de sucre, akked ciṭuḥ n la vanille, ad s-ternum ciṭuḥ n lemleḥ, une pincée de sel kan akkagini, ad terwim alamma yefsi, bien sûr, sskeṛ-agini. Mi d-ḥḍer yefsi sskeṛ-nni, ad s-ternum lkas uyefki. Lkas uyefki, mi d-terwim arkulli, dagini nekkini acḥal i yi-yewwi? Akka, yewwi-yi lkas, xedmeɣ lkas d amezwaru, rnut tapakit n la levure chimique, 10 grammes la levure chimique, ad s-ternum nnefṣ n lkas n, isem-is, n la farine. Ṣafi, lkas d nnefṣ n la farine. Walit dagini amek i d-iffeɣ. Yezmer lḥal kunwi la farine-nwen ur tettess ara, yezmer ad s-tzadem ciṭuḥ. Ma twalam-t yerqiq mliḥ, rnut-as taɣenǧawt n la farine. Akka, dagini ǧǧet-tt ad yestafu akken i 5 ar 10 dqayeq. Mi d-iḥḍer, ddmet-d timeqlit-nwen ur nessenṭaḍ ara, xedmet-as akkagi ciṭuḥ n la margarine. Atan rriɣ-tent wwant-d, walit amek i d-wwant, ma nniɣ-awen tteffɣent-d d ttewḥid, tteffɣent-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin, aḥuddu aḥunnu fell-awen.